ЦӀера даьхначу хенахь, цигахь бина болу нохчий дукхах болчеран цӀераш казахаша Казахстанехь язъеш яра и цӀераш. Цара иштта шайн гӀиллакхашца иштта оцу тӀе таръеш язйина и Амат, Ахьмад, Амат, Азамат, иштта нисделла-кх иза. Украинехь вай дӀабеш болчу балхана цхьана а агӀора тӀеӀаткъам бийр болуш дац, Ростовехь дӀадолийна долу барт хаттаман гӀуллакх, иза тахана вай теш ду, муьлхха а маьрша саг нийса агӀонахьа хила везаш ву, нийса агӀо Украинан агӀо ю. Тахана цара оьрсаша цу чохь дӀахьош болу тӀом, иза харц тӀом бу, харц идеологи тӀехь бу, цундела оцунна дуьхьало яр муьлхха а, тахана муьлхха а стеган декхар ду аьлла хета вайна. ТӀаккха цундела хӀинца цара цигахь лелош долчу гӀуллакхашца цхьана а агӀорхьа вай Украинехь дӀахьош болу балхана тӀеӀаткъам бийр бац. И оцу Ростовехь кхечанхьа оцу шаьш, Путинна шаьш цо дӀахьош йолу политикана реза хилар тӀечӀагӀдан гӀерташ наха хьоьгуш долу къа, наха лелош болу белхаш а цхьана заманчохь церан судхо велахь, прокурор велахь, талламча велахь, церан а цунах жоп дала дезар ду аьлла, теш ду-кх вай Дала мукъалахь дуьненан юкъара трибуналехь а тахана оцу чохь долуш долу хьал листа долийча, цу тӀехь таллам беш, и дов хьега долийча, Дала мукъалахь.